84,10 dan peringkat pertama dengan nilai 84,30. Jadi sekali lagi, peringkat dua dengan nilai 84,10, peringkat satu 84,30. Yang mendapat 84,10 adalah Paroki Santi Roger. Ajar, ajar.